be here hari ibindi bakwenda bakora nyene no kubasima nimwe abatuire nitwe obwiro bwona you support TV West you let it be okubaho burwa mukaga na hato ine byo kuba no ukora na hato ine byo no ukora konkoro yo no reba abo kuba itwe to believinga ngo shituru kuba ntukora tuteko muganda ayihanga yitu Uganda now erizoba ntwenda kureba aha kugira ngo akaruru kafuna ebiri 15 izane biro 3 ico njibanje masa wazo mu count down waba ebiri 15 wihawe akaruru kariyo no katahamo mwenu tuzakuba ntwebuza kibuzo kechi echo kubanza omanyiso turi kureba ombiro 12 byasigare ebiri 12 not even 2 weeks no weekend mwena nebire bintu kwijura je sabiti ombwire cyo bwasigara nutureba bumanyiso ki rero bwo bumanyiso nubutworega ngo tuzakugira akaruru ki iwo kwa hori nkazefri nargisinyo kana rya ground abo kwa kakuruga ya kuri mu secretariat ebyakugambana na biha ground he can't be that utopian kugira ngo nabari yoko no ebyo kureba isinjiro nibitworega ngo on 15th tuzakugira akaruru clear mweshi ebe turi kureba kubyakuba bitari birungi tukabihindura tukagumiza tukagira akaruhuka we can still correct those errors those mistakes hakuba harimo umuntu oba kugira ngo gwarengire yayanga yargabiragiro ogwe nawe biragiro birundo baronde cyo kumukora na nebindi kuba kureba ngo aha ubundi shanataguza kubasa kore iki materials ebinte nibatereza we still have time to clear the errors konga tugira ngo still who is responsible kwa kubantu tugira ngo bright ubwo turanagamba nkakobo weye ngutori nkamahambira aro twagwa gate n'ukagwa aha gate ye nyine ndukuzafta nacura mankoko bari yorusara agwire ndura bwenu ezo nshobi agate yogo ntuwagwa agate yogo but is not the one responsible for roads konka agate okay now hati ndwenda turebe zo nshobe zakwasa kubazurumu who is responsible no yesimbre no mtezo wa karuru na government na electoral commission ni civil society organization nabe byo kwerinda namahe na police ni prisons who is responsible biyomwe atunga kirakara musi abantu katubanze niwe Zefrin Manje we bari munonga tekanisa program kandi umwana wanje kuri wanje obi wanje mwana Vincent Mzuzi abunchirize bisi yohenda musyo kurugoma NRM secretariat liko bemerwa right honorable Richard Todong kandi na office ino kurugame ya Directorate of Mobilization liko bemerwa honorable Dr. Rosemary Seninde abantu aba na team yone ya secretariat turamusya abumushaho PhD ne turamusya kandi ne tukunda munonga abo kububwira ubuturumu no bukushera inamba tukushera na karuru hati tufa inamba na percentage ako kusinga karuru no reba indicators zuza yeke kunkantu tufa ka percentage karunji kureba nkabasa kutwara ondizo myaka 5 kurata mutekana sa program na indika kibona kandi abantu bariyumba tumbatureba sikana ka TV yituraho TV West twatuya wadina dina kariku yasiga ya setting iri bucimwe byoma yatana projector kugira ngo program itu bagifollowing je ibase kurara bayiga umbi tukuza kubagambara na numbi tisi tukuza kubagambara tubamanyise kugenda umisho muyanga na munongo muri juni na numara mamu njo gwa leta deru kandi ihanga yoryo kandi na nubwo bemeza uburungi ubwa NRM gafune yabari munonga Zefrin for the brief introduction right yes sir tamusi aba kuture we bari munonga nimazana musiwe nubo takunde yabari munonga TV konkani we kora musana mucyaro wawe TV ni kureba ndio ni kureba kora musana mucyaro wawe nimatagwe ntagwerire kimwe abantu bambara T-South Nyamiciyobora Kakoba umukasinjenje abaferirwe mwana wanje Kagumire Rwentondo abantu banyakayejo omuruti abantu baro ashachizi abantu katukura aho inashomire Saint Vitas abantu banyarubungo Bugashe Kanyamurimi
Chitwamba higuru Nyakahanga n'ahandi mwena nimbendeza umwaka musya ogwe 2026 ogwihorere kandi mbatabarusya ebiro bikuru ebimuraviremo nkanye Bright Muhumuza onesteka teko kayo wachandikisha na electoral commission ngumbashwe cyo mu parliament yihanga no muri mugomwe webembezo wena uri kuteka teko nda kwebembera abantu okubareba hamisho katwo muri mu ndeba mukande baje mukanyitegereza nkabe yanjurira mukamanya mukamanyo mwebembezo wawe TV West enyambire munonga okugite cyane cyane okugite beteka teko byanje okugita maraka ganje n'abantu abindi kwebembera hakuba enshonga zanje z'amashanyarazi ezamizi ezengudo ninzishobora ndikoresera kariya TV West nyenda kusima Bishop Onesimus wa Nosigisi Diocese habo kuba akatahenjiri yo kugira ngo abana abakorwa mu bureberezo ubu abakuba batahire umunohire batunge cyamushana na Bishop ala ni shabana ba Bishop abandi muchemurating nkebirabe na mukaga na mushanju muhete families irrespective of edini ako mwana we cyaro nabaryo obana mu Kristayo bano mukitu ukabe no mwetaka Bishop utunga nawo cyamashana nkabibanda nabanka mu kiteka teko n'ikintu cyukuru muno kandi families nyuma yangu zirebine umunohireji mwaganira nimba shabangu ebiremere umwaka w'inkumere ya 2005 mutaka batamani kureka mumanye cyabere mise niki kugira ngo kubibira mukaga bikire umiringo yona business umakaganyu umukore bintu mukushoma umwana katatongera first grade kikareto ki yabari yona mubizeho kandi nyenda kusima Bishop sorry faza bashobora faza bash habwo kutwendeza cyo mwaka boma nyunkandi yo nestamireyo na Ruita na Kachebezi na Tashobya mutakaje unagamba abo nibo nabenyine nabesitame nabo twaza boma akari yenko yaje abantu yatushabira kandi ninyenda kubagamba nyunka cyo kubishiriza muri bashobora nindegatega ngo sharaze zirunze ko rumuru kugira ibindi kure program nakadara of course gokutwa twagambe nitureba mu manyiso cyo ko mfield kankutandikira ebyo byo nabagamba ekikuru Bright in introduction engineer body kandi nenda no kwa conclusion mbwenu za katukuru za chwamba za bachachizi uko yona ko kwanura baza rucindo ko kubanura bo kuzaka ko anahandi hona no manyiso chi obwo muno reba kandi utoreka ki umkarwa tuza kutera ka Bright Sunday mu nibiro tuzacira na 2 weeks obwo manyiso obwo muno reba kubagwa butar burungi do we still have a chance and what can we do echo kubanza muchimanye munyo kibina canje ni national unity platform NUP NUP president wanje ni cyakuranye sentum echo muchimanye mucyetegereze mwenu nimba ningamba submissions zanje nizibazemerera pillars na values z'ikibina cya NUP ekindi abari kutureba muchimanye ngo nyondi regional coordinator turi gukora ubururu muri mbarahunga kirizo na Cherasimu conference call na meeting yerivacho nabibanda nyomwazo mbeni ngamba nabantunga mazuro mwabazo na meeting abarwambara mwere mu ndebe nkarujo coordinator ni ndebe recanga kandi omukaruraka kutugiremo ekibina cyane kinyongiro bushoborozi cyayongera nazabo nyaruguru mitoma buweju mbenye na ibembe karuraka akekibina cyane shaho ko umuhango mu kibina ko so imwe abambara abanyamutwobora abo mu rubiri abaro waseru imwe abarugazi imwe abakateto musenta hari Kampala ubundi wotandebera na mishu obeno mayangu niyo ningezaho okore mirimejo iri kuyambe kibina kurugirira kibina cyane kuri akibashobora mbwenu ebindebiri timbirebere mbarasesa usunga ebindebere kurugirira position yanje mbirebere hingi
kandi nabireba You are nabyiza giving West. us a So, wider perspective. a wider perspective. I never wanted to reduce this debate to only Mbara South. Yet I'm in charge of a bigger area. So, abari kutureba mukimanye one akwiyandikisa kukabamo abantu abinji bakiyandikisa tindawurire ngo hari umwanya ugwahingura kugira umuntu ugwihandikisa kimeze buri position yone ni umuntu ugesimbira tindi bakandetse kitabaye nari most twine ekindi oyiro kwesimba kwiyandikisa tizi kugenda je in my opinion hakwandi bagira ngo tarugabe sente mu campaign ngwaye sente nekituga koga nora abantu bagire kiko ngo naba NRM basta marucindo ngo baga basirinje mutwaro groupe me yanage bo mutwaro ujura kanyamirime ninga nyakahanga umuri bwashi aho gwari kuruka ora nkando ko baga y'urukumira rushaje ora ngo baza ka alliance ngoko abantu bagabe nkumina ora ngo bazo mucenyi ngo baga bakashanju mbwenu ndebera imeki cyo kweta bay kutegeregana akaruraka no kwikiriza ingano ni bakureba ko jwire bakureba amisho bakuru ko yemerire ngo twakwenga umibiri ngo twakwenga umina aza kana abashoborire bantu ngo wari umuntu ayebembize ikintu cye sente umuntu ayebembize line yo kugira ngo nonda zine okarani cyamwe ko mukana tumwe naza kugenda twoka n'abasire mitwara 5 mu bagana mwe oyerezo mukono ojuro tumweshe mitwara 5 bose habwa cyo kongeraho ukatwora urugudo gwitu abuko nore ana yareka ngo ine sente habwa cyo kongeraho ukatwora ukatugura ambulance MP wa Rwambara East Kaji guzire owa shinjiro West Kajine owambara South we tatunga mushara kwa bandi iwe tutugurira ambulance kwa abantu jango ine sente. Why don't you buy an ambulance for us? Tutukora urugudo tusime mayiko kiyabera ryo mu waza kore seri ko konjeru oketora the whole of Kamukuzi division abakuzimanya Nicolas Young it's stomach konga washuma mu kisenyi washuma rwetonda empire kurara waza rwa chassis watemba stram waza nkahe bugashi namahambira gabitakuri mwere kuraba no jango inde sente. Why don't you use that money okutiyamo kakora project einda kubaza kwekora ho kumuntu because the purpose of leadership no kora ebyo muntu waburijo atari kubaza gukora. So leberemo ka element ke sente especially aside ya NRM tibona kunkani ngamo mu konsuwesi yanje nahane nacuriro jobwa wira mukaro ka wire nkahuranga bashema bakabahereza n'empare zo muntu izo kwetanika abakazi icyo tiko kimanye mwese mushaka zaranika. So ohuro muntu ngiyarete empare yo munda yo mukazi kungu mwirwaro tari mubazi emihanda wabanoruka aharina uri kuzashema nubanza watera kabonero abo ko imihanda ni mibi ni unujimanye ningo muhanda gwibanga mbenu. In other words, abesi imbere turiyo tuzo munani issues kushanga no teka ngwe sente zawe nizira kutwara mu parliament nigenda kubagambira ngwe sente money has been defeated many times kandi kimwe bambarara especially mbaraste nimwe mugabe mu cyo kurebera uryo wambarara ste uryo bugashe uryo wambarara ste hato muntu mbaraste kushanga no shabe kumibiri ngo tera karuru mazima no akaruru nikakota kuleta mashanyarazi nkimwa abaci bayawana kibayatu abatini mashanyarazi nkimwa bacibona abatini mashanyarazi nkimwa barwarire tu abatini mashanyarazi akara nanyakanga akarurako niko kabene kaleta mashanyarazi kongati no shanga no shabe nkumibiri no shabaru kumanya ngo tibine shoni nane wa rupro nanya gwatsukira muki wasubira banaziye ore atu watsukira muki wajira wajira muki nikabaka last time when I went to Karaganda. Are you trying to say that Noop doesn't have money? Oh himself No talk about we said
first of all tuzini that one should be stated clearly kokana utakuba tuzini esento mu karuru nizetagisa kutere bishani okupangisa endongo okushashura ba agenti okukora message ukazitanga active nkeje bakagireba konga sente zo kutugira umutezi wa karuru ngo kuterera karuru. It is a responsibility of a leader or that person who is intending to become a leader okushobora abantu abarkwenda kwebembera ebyakuza kubakora akasitaba n'abashobozi bambarira akabagira ati emishoro mingerengere niza kugikoraho because emishoro as a result of legislation emishoro batari kubiyanirwa mu parliament hatarakira umuntu wakubiya ngo umushoro gwona ni mutebwa aba revenue namwe kugura abashobozi mu Rwanda revenue bareba ndeba nibakusera mu Katare utungana n'umuhanda because taro umushoro gwa revenue ari kushaba gutinde kiragiro ekiragiro kirebwa parliament MP wawe koga ba MP bari kumbindi abandi bari kumbwa maraya abandi bari kumbindi cyo mu kushubura ya diru hatuze kushango shange nekiragiro nkiraba hatakirebire omukarara kawire umwaka kwawire bayi bagamba ifris a member of parliament from somewhere akagira ati ifris atogwa umushoro katakora katagwishuka mukabura byo byari because ifris is not a tax konka MP kana gweto umushoro atikano ko umushoro naye katakumanya an MP so in nowadays omu parliament nabasa kuba mimpuje umuntu ryaho kungushanga mu parliament konka tibona arimo abakozi harimo abakugamba harimo abakukora omuteza program no kutureba omwaka ogu ningo mukarukuru gatandika campaign zi ndebere mekine kintu eshwa kweta brutality mwenu brutality comes from the Latin word brutus. Mane Bishi ati brutality egira side ya opposition kurugo mu government kwara haza opposition kuza kugambira hamwe tumukugambira nitwenda kuza independence park ngo mutazayo nitwenda kuza bomo ngo mutazayo gukoti nekora bishikoti keke bane ekora ati museveni weka kuza kwijja kandi koto bwe ne humura nitwenda kuza independence park ngo baho mutazayo nitwenda kuza rukunjiri stadium tutabiti rukunjiri ongoma toko mutaikayo tinibita nimba twara mukagashi mayoro 20 go mudawuni mwenu turabiro mutocha nkabo opposition enkoni noma omu Uganda tuyirekera ikiri against corporal punishment no kimanye cyo umwana wa mutera uruhi akafuta barazana bakoma icyo kimanye yakuta umwana yaba serious akaza police ine evidence ngo wamutera tukajya tugura umwana wanje bakoma mwene umwana wakoro basa kumetera uruhi bakakoma kora basa kuboro no ticha ukakwata mwana bakakusiba konka iwe obyo bururu enkoni bakufutera oyo uteki niki enkoni mbeni muzirebe harimu ekinde kindebere omu brutal techo eba kweta nguni okusibira abantu busha ekikweta nguni okusibira abantu busha umuntu kutomuchome simple because ngo wahagera umuntu otari wechibina cyawe ningo nango no yakwaje wechibina cyawe kuko utamugira hako no muhenare primaries aba henare bakari bakomesi the way you mean arresting each other bakufutera nengo ndeba kwita umuhenare muhunga hati ni ndeba police nayo etangiye kukozesebwa okurwana entaruzo ryo butegeshi umukaruraka ngare nzirebere hati wari asara birete abyo muco sara birete faza sekabera aryo muco abantu bambarara bakurenga 9 abo bakwasere baryo tuza bwiza bwera baryo muco edi mutwe aryo muco mufumbero aryo muco nabandi baryo mu bihombe waza gukora tibahambire umuntu hambire umukazi w'abandi taro umuntu wera izirati kandi nibe kintu tayibire tibajumira umuntu
konka abwa politics mbwene cyo naco ninkijumirira kandi nkidebere na misho ganje omuteza program ekinde kindebere na misho ganje noburi byo nguzi ntunjira report na mbwene etukacu kushobora ntunjira report ngu NRM sirikire sente za pastors zuko mu billion mu kahumbi nyonyo inichitonga bachata biso Bright Internal Security Organization na ininkora nichumanyo intelligence Zito authorized to operate. Mayanyo we na niko muntu kimine ko I must speak intelligence. No, is it registered? Ujitai. For my personal consumption. Nona kuru ngo bakozi banje mbanyagire. Abakozi banje bwaje mbanyagire aho ngwate. No kimanye ni bageta biso Bright Internal Security Organization. So Mwenu biso kuorekere ngo biso yanje ndete report ngware sente ezabasindikire basindikira ba pastor born again churches rero ngo bagire bata ngubatizo kurukutere njiri ma mobilization but mobilization are now pastors they only preachers because there is also Anglican church there is also Catholic church hat no way I'm not saying you need bribe it could have been a facilitation to go and do the work of veneering which is okay no I don't mind the issue is there another section of pastors and why are you calling corruption another section of pastors bakujira mu sente zibaziribye ngoma zirikire bishop ngwazi bagire n'abantu abatari ba pastors arumkaza kwisinjiro ngwatiro miliyoni igana ngukaba tugana yastira harondisho ngutashobye ngwatiro miliyoni 9 harondisho nawe yatero miliyoni igana tikiza kuvuga bisi nawe umwana wa inarugiye sinjiro hati umuntu takabahogana na Bible na wamubuza the first 5 books of the Bible takubimanya basi indications za pastor ya konka bazibagana no waba mukati bine muri Bible hatu cyintu kibakikire hati nkiwe nanye nakusindika na responsibility na kwa pointinga mu biso je no cyondoze washaka ryamazima mukwata abantu mu bato mu bihome because umuntu why do you eat something that doesn't belong to you ekitari cyawe nono basindika bayitoro cyugwa pastor tore pastor tunayikiriyo omukubagana in other words ndebere mu cash bonanza umubintu mukaruraka kandi iwe inunda futera karuruka amazima n'uburinganiza kongora urongo ndujira ya miliyoni igana ngurujira ya miliyoni 20 hatecho reba ngo n'ikintu kitayikira omuteza program ekinde kindebere okugura ba candidates umuntu kuba kwesimbireho ukuba yesimbere mu kibina ngo twamuhe sente no na UPC akwa nyine history ya UPC yona kajandika katabo nyine history yona ya Amin ya NRM yojine NRM mujini a broad based government which started using inclusivity because they were militarily very weak, very strong, but politically weak. So they created a broad based government by inviting former political enemies. Number 1 on the list was Paul Kawanga Semugero wa Isimena Museveni 1980 elections. A leader of a Democratic Party. Bamuleta Bamubu Minister of Internal Affairs, deputized by Dr. Besigye. Sinanga wa CP Mayanjankanji. That history is abundant. Inclusivity. That inclusivity is cosmetic. It is stage managed because Museveni knew that he was militarily strong but politically weak. So even his political weakness had been okshangwakatine mani chikaba chayerekire charesero mu manyiso 1980 elections ogaye simba akaba wa muheru akisimba muri bara ahambara nosi akaba ine chapa na nchino wanje umuka chiretara cyacho itwetwena nitwenda Museveni abantu bavuza bagaka akikoro harubabuzi imwena mushangine ke umushaka to nakaruro butawu ati kokana bubwire okota ura UPC okota ura DP ngunegura kandi to wa UPM ngwe mwihubuka ruyabe nominated bakaba rwana nobwe bamwiba koga ecyo kugura eziti cyo kugura kandi tse kitantira tumbwire bwa Museveni
a party that has been in leadership for over 40 years. Now they are using denomination, using electoral commission to denominate people who are already nominated. So akona ko nkirebere nyana kwa banyisaba kutureba ndebera karuru ebyine kindebere ndikuhendera 2 points ndikuhendera 1 akaruru aka tikemerera nshonga abantu abebimbi abakarunda at a parliamentary level. It is a komanyoko politics. Yes. Nakaruru kumuntu kushanga no muntu no tiba kono yitezereza. Asa karura ko tikarunji. It can breed violence. It can breed irreconcilable differences. Gogas ombarwaro akaba armamizi n'amashiteraza gabusha. Inkashobora ntabakozi bitu twinde kuzo parliament tukareta kiragiro ekibakweta ngo ni minimum wage bill ngo mukozi witu yana tuweka sente kabeni kamanywa abaine na social security fund oshange ngo wa boda boda oshange urukoze motoka aine pera yiba kumbikira kugira ngo in future kore botachina mani kuvuga boda boda kore botachina mani kukoze motoka kore botachina mani gukora mu hotel aho usano hate butoche obeno baza kwata miliyoni za 18 ninga 20 ogira ka kiyeska kwataho niwo kumeno oguze enderi kongero byona tibiriho inkajira ntineki no mugashogwa mu parliament jira ntineki no mugashogwa mu parliament no mugashogwa mu parliament ukurangwa abantu be bashoma kandi batunga access to quality education kongo mutawuno amashomero gwana bakafata bagateka umu UPE konga UPE bagaruro abaziro rusa obushobozi bukuteka school fees hati omuziro tine sente ko boda boda omuziro tine sente ko tine murumo omuziro tine sente ko nkefuzi omuziro tine sente nkefakazi omwana we kana ndakushoma naza kushoma ta kandi amashomero gwana kajege sente nyamitiko ne sente mozera muzine sente all schools in Nyakayo na sente. So the question of school fees mwaba mutachoboro in other words abesimbiri murube issues oriented muruke kuba personal attacks no kujumanga yabari bright mumza of course tujon tureba ebya ground ebikubasa gutamininga karubo karabe zefri no rire kibona ninga warga kampani ndire kibona otwira ground no zo mu community meetings no reba abantu no interacting nabo omanyiso buturu kureba ground no twashuaringa umuntu zawugira karuru kiyihoreri 15 kwezi uko kandi kutwakuba niturebaho of course tingwesiga ngo noreba side because you have two eyes and on top of the eyes you have the brains. Now ebyo kureba hari ebirungi of course nahabaza warone bitari birungi twenda kureba ebyo byakwaza kuba bitari birungi nibyo kuza sabotaging akaru tukakora ki we bari munonga mutekanisa program umchirize nsime umugambi owargayiguru kaburizo yagizo kushobora yakwasa kushobora ibyo boji byarebeka ibitari byo boji abantu babireba kandi twandishimshura nitwe tekanisa program ikiriza ntare no gongo n'umugisha nkurisiye abanya-Uganda bona bakurisiye umwaka itu turubaye gusanga turujuru mu mwaka guriya twazo mu mwaka gw'ingumibirana so really we have to thank God our achievement ejo kureba ngo twase kuruga umwaka gw'ingumibirana kandi turokere tushabirane ukureba ngo twahikana na 2015 twa exercisinga constitutional rights zitu twatera karuru twarenda bebembezi yabuza kutwebembera kandi natwargaho turengu twarwana kandi twayishabira kurengu twahindira umwaka wa 2026 ntuza kwa turowa so ubuti ndashimwe utaroze sino shawe tukambanya yarenga izo na family aro family ya feriro muhanda
family yona bakambye kabuza kwatiza bantu shanzona ari modoka ya Florida bafa bona babo kandi tushasha na family yejo mutekanisa program akaruka katandika abantu nominated kandi sabona ko abiko nominated aza mu campaigns zino zigendo misho zashinu kwa akuba twabayo one week now kaenda campaigns kutorazi hendere tuti umurya saha ya muhereje